Nyob zoo rau cov phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thoob qab ntuj. Ntawm no kuv yog Nuj Xeem Lauj, muab koj lub sij hawm me me los koom kuv ib pliag hauv daim clip ntawm no, nws yuav muaj ib txoj kev pab rau nej. Xws li ntawm no, yog koj yog ib tug neeg muaj mob kav phob, peb cov Hmoob yeej ib txwm muaj mob. Thaum txog txij yus loj tuaj yus yeej paub hais tias nws muaj ib tug mob kav phob rau hauv yus lub nrog cev. Yog hais tias koj muaj tus mob ntawm no, muab lub sij hawm los mloog ib pliag muaj kev pab rau koj yom. Xws li kuv yuav hais txog tus mob kav phob ntawm no rau nej txhua leej txhua tus. Peb yeej muaj tus mob no, peb cov Hmoob yeej ib txwm muaj tus mob no. Yog leej twg ho muaj tus mob no no los mloog na yom. Tus mob no nws yog tus mob uas xws li koj noj mov poob mus hauv plab ua rau koj mob mob hauv siab, hauv siab kub kub, ua rau koj nyob tsis xwm yeej, ua rau koj ua pa tsis tshwm ntxhiab los yog hais tias noj mov los tsis qab los no yom. Yog hais tias leej twg muaj tus kab mob ntawm no no ces txhob ua siab deb los mloog kuv ib pliag yuav muaj tus tshuaj pab rau nej. Xws li ntawm no peb tus tshuaj no, no ces nws yuav los pab rau koj ntxuav koj tus mob kav phob los yog vib xab duam kav phob ntawm koj lub hauv siab los yog hais tias tus ncauj plab txoj hnyuv laus kom nws zoo tu qab tau. Peb cov tshuaj yuav pab tau xws li ntawm no muaj peb kooj yom. Xws hais tias koj mob kav phob ua rau koj tsis tau no ces mob lub ncauj plab ua rau koj noj mov tsis qab los ua dab tsi los ua tsis tsheej, ces tus ib ntawm no ces nws yuav los pab rau koj mus ntxuav koj cov xas khe mis uas koj noj zaub noj ub noj no, koj tau caiv kua txob los yog ntau ntau yam koj tsis tau noj, koj noj tsis tau lawm no yom. Nws yuav mus ntxuav xas khe mis txhua yam hauv koj lub nrog cev hauv koj lub ncauj plab, nws tawm mus kom tas ua rau koj lub ncauj plab nws txhob hab cov xas khe mis los yog hais tias mob rau koj lub nrog cev. Xws li tus ob ntawm no ces nws yuav los hais txog hais tias nws mus pab rau koj cov txoj ntsha los yog koj lub plab lub ncauj plab kom nws rov qab ua hauj lwm zoo, pab rau kom koj lub plab nws hab tau txhua tsav txhua yam noj mus nws tsis ua cas muaj, tsis muaj xas khe mis ua rau koj mob no yom. Tus thib peb ntawm no nws yuav los pab rau koj kom muaj zog, koj qab los muaj siab ua hauj lwm, koj muaj siab mus ua ub ua no noj mov los qab los no na yom. Yog leej twg ho muaj tus mob xws li kuv tham ntawm no no ces txhob ua siab deb hu xov tooj los yog sau ntawv tuaj rau kuv. Xws li peb tus tshuaj no peb yeej siv los lawm, coob leej ntau tus lawv muaj mob, lawv mus kuaj hoo maum xws li mob ntau xyoo, mus kho tsis zoo, yuav tshuaj noj los nws zoo tsis tu qab. Tsuas yog hais tias zoo ib ntus thaum koj noj tshuaj xwb, tshuaj dua lawm ces koj rov qab mob, noj mov mus rov qab mob ua rau koj muaj mob dua no ces txhob ua siab deb, peb tus tshuaj no nws yuav pab rau koj kom koj tus mob zoo tu qab tau. Yog leej twg ho xom cai los tias kuv muaj mob kuv xav yuav mus kho kuv tus kheej kom zoo tu qab kom kuv muaj zog muaj siab mus ua noj ua haus los yog hais tias noj qab los noj tau txhua txhua tsav yam nrog luag no ces sau ntawv los yog hais tias fam koj tus lej xov tooj los yog sau ntawv hu tuaj rau kuv los tau na yom. Peb yuav muab tus tshuaj no pab rau nej zoo heev na yom. Peb tsis yog hais tias los khos xas nas yuav los hais dag rau nej txhua leej txhua tus. Peb lub npaus lis xas ntawm no yuav los pab rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus thoob qab ntuj. Leej twg muaj mob li cas los yuav pab kom tau nej rov qab zoo kaj siab nyob li qub. Yog li leej twg xom cai sau ntawv rau kuv, ua tsaug.